Waishilizi wandzani wahe le daula Tropic FM, ntsohusana salamu ndo zahanyu, ngarimwambioni ukaya riwahi randisa video pvanu. Usiku wa leo inu tarehi 27 mwaha 2028, tsihundrana ne mtukufu, mze wahatru, président wahe daula haki Alhadji Militaire ikao, woyi mingoni mwawo wazee, masampanga, wazee wadjifahari, ha utsaha ye Komori yende usoni, ha uwana, hata mpaka ye daula ya haki idja, ye utsahe Tropic FM, baanda leo djumwa, ili yadje yadjitekeleze uka ngasina ntsu zindji, haripara ha mara ya ne ya tsanu, yadje yadjitamke holiho nde zilio Komori. Mimi nyoru mwaheya pvapvo, mdjo kurudi mheye. Hama nde mwana marafati, na mdo tia ze j'aime, bari wahi randisa video pvanu, iflashewa, hauka ngamdjuao uka ze ndrongoo kazitsi nyangu, ne le daho la Tropic FM, si uhamba ko zidjo hudja zidjo huka sirini, ko zidjo hutsatsa ya sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi ha uhusishi wari ha uhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu, ngaridjihundrao pvo Porte d'Aix, si wamba Place d'Aix pvadzima na mheshimiwa. Na mtie ze j'aime, mtie ze, ani wana ndrongoo wauzie video itsodja iflashewa. Mze wahatru wa Komori ngwahulindao ze salamu, ngeri ndjie, narudi randise ha mara ya pvili. Watukufu, mridungao, na nyi mdjo uridunga tsena, ne ze sheni pia zafukatsana ne Tropic FM, salama na amani dju yahanyu. Wananyasi wa habari za Komori, Chaîne Libre de Comores. Ngarimkusudiao ne kheri na salama na amani, ya mtie ze j'aime, mtie marahaba mendji mwananyasi Arafat Ali Yusuf. Ili haukale ompango wahatru. Mze wahatru, usiku wa leo inu, ambe se ngwandzo upvehe message bwana raisi wahe daula haki. Ngasina ndrongoo zindji zandzo rizivirilie, hautsaha wa Komori warambue, haukaya ngari amini ukaya wandru hama ndanyi, nganyinya ze siri zahanyu binafsi, nganyinya izo mwayeya, nganyinya iko ngamdjo waonesa wa Komori. Usiku wa leo inu riwono récitation zindji ikao tsi leo bahi ngazifanyishihao usoni mwa ye daula yahatru, ye waziri waheze habari za ndani, nana ya gendarmerie ngwafanyao récitation, ambe se iyo nde mada ikao udjo itukuza pvanu, uitekeleze ngeri ndjia harumwa mpango wahatru. Haizo, tsika ho dahoni, tsiono kungumanyo la wadzadze watukufu, wazalihana ho mdjini Vuvuni. Naam. Wakantsi, wakao waonesa eza hundre mwana hawo Nadjimu. Asesa naona mlongozi ula, Aimana hatsondjo matsoni. Allah. Hatsondjo matsoni. Hahindri, hauka tsi shelao mlongo wahamba, tsena bine shese tsena ka, ngwadjo uka ukadi ukupe. Haka mi tsina uzia, tsi wadungu na nao pvanu wandunge. Sha wana wadunga mpaka wana hangu, no wadjuwa hangu, wadja Komori, wakana umakinifu wa utembeya na uzungulia, hapvaya kamngadja iliya uka ye zisiwa zahatru, zisiwa za kitourisme. Karina udjo ubulia, ndjata wa yote shanga. Amdjuo. Karina udjo ubulia makatili, mafujari, warenge ntsi yahatru mateka, ike watru wadjo wapva nafasi, watru ndo renda nayi ramba ngwarenda ondro. Wanu ngwandzo wafanye sécurité, bwana raisi. Epvenge, haizo, ngamredjei le suala lahaho. Naam, kwezi. Esa naona wazade waho, tsiswa ni hamu na huzuni. Inna lillahi. Emdjuwa hangu hatsondjo matsoni. Aiman. Alhamdulillah. Sahanda za masihu yakautwa sasheni, yabaliwa, yawaswiliswa ho mdjini Vuvuni. Emanda shanga hindri, Aimani kadjaulilwa hondze. Aimani kadjaulilwa barini. Aimani kadjaulilwa mpirani, mwana la dobi wala ulilwa mpirani. Fahadi. Dja Fahadi. Aimani kadjaundriha ndziani. Udjo rehemu. Dja Muslimu, oya ruhanya wa ni entsi yahe. Emakatili wafanye zo wakandza wafanye. Sha Aimani, hatsufanya utoto, watoto, iho yakando gendarmerie. Na hani mndru andzo yatawe, amwaze ntsi, iho nda gendarmerie, au polisi. Au polisi. Zo kweli. Hani mndru andzo yadjivukishe, ye utali o gendarmerie, hawatali o polisi. Nge hamu ya undjia leo inu ulo na huzuni hapvaha za barindi. E hamu ya ndjia, montsi, e mwana wa Nadjimu, halo mdjini Vuvuni. Mbili, emdrumshe wahahe, haka hamili ya mezi mine. Inna lillahi. Tsisho wazade wawo wezamba. Mi tsi Mvuvuni. Sha tsisho wazade wawo wezamba. Haka pvanu pvahe dunia, irende hadja ndzadzima. Zo kweli. E dunia irende hadja ndzadzima. Emdrumshe wahahe hakana hamili ya mezi mine. Bahi he namna yaone mdrume wahe yakaurengwa, Allah. Kaufakulwa. Allah. Ne mafujari. Emba yetso po hapvo sa iyo. Allah. Watoto wao ndo hamba, sha tsi ndami. Allah. Ika kudja idunga pvwa mpambi. Ah, tsiwono, tsiwono kwezi. Ngapvo ngapvi na nendjeza yapvo. Hakika, hakika, hakika. He, ngapvo nambiye namna. La mdzadze wa Nadjimu ndiye akautekeleza. He, nge nambiye. Inamna. Mndru hama ndami. Allah. Mndru mdzadze hama ndami. Yazaya. Ulo na wadjuhu. Waoneza bila. Yaona. Na shela uza hunde mwana ola, yatsa mwasashi apve hwayo. Na pvala mingoni mwe mihima mihuu, ho mdjini Vuvuni hula, ula ndiyo mdjomba wangu yalola. Yazaya, mwana yalola, hamza Vuvuni, haro apvo hende Bweni, apvo Vuvuni wo mdji wahangu. Halafu bwana raisi ngotru avertissement hau shinu hindri. Kamwambe wa Vuvuni kawatsilale. Sababu hindri. Watsi, Nadjimu watsi tosa sheni, dja Aimani. Sha warengwa ne le jeshi. Badi pvale gendarmerie, pvanu izo nzo welewe. Naam kwezi. Athumani Azali, yarenge ntsi yatru mateka, hapanga. Hende harenge mwana hahe, Lukumani, hamuhantsi muhuu wahe gendarmerie nationale, Grande Comore. Ya Ngazidja, naam. Ya Ngazidja, de, Grande, adabu na batizu, Grande Comore. Naam. Yo tsi Ngazidja. Yo Ngazidja. Ili wandru wapvenuhe. Ewa. Naam kwezi. Hamuhantsi yapvo. Harenge Taifini, edja hamba Taifini. Takfini. Takfini. Sha mi hamba Taifini, kaula mdrumshe. Ola lolwa ni Athumani Azali. Harenge Taifini. Akaola ngone mna unsala wahe, ye udjiba Athumani Azali. Hamrenge, hende hamtsanga na Lukumani, hawanika gendarmerie. Wala ndo wandru, wapvazo wale makanguru. Wawabayao, wendjo malahoni wavunza wandika taabu za wandru, no angamizo wana. Kwamba wanu kwatsutsaha wafanye sécurité, hau usurveiller ili uhayati wahe Komori, juzi ila kuyeshe mwanamshe msingani, ola yaka ule mwenda rubo mbadju, ya minywa ye mba. Uka haunduliwa hata wandja mwaze kuushu, ndo pvane mba kaumenyeha. Allah. Kudazisha wewe. Allah, ola mwanamshe hangu. Voilà. Asahaba hizi voilà. Ntwabili. Sha pvanu bada kawe muhamu, we kutsotsa na bemba urongo soko yontsi. Ase, ila ase, ule ze zitendo za kikatili zijiri. Ze micro. Pvanu mwana mambi ka udosha jente mtu mtu ajina. Ase. Hauka wewe ngwanilwe hambu. Na pvanu, hambu, hambu. Mnyezi Mungu harinika Ali Swalihi. Sha pva Mnyezi Mungu harinika mwangamiza ntsi. Ya wonzo litizambe. Naam. Ondro djana Ibilisa. Wanyuma dje wamba Ibilisa, ola wamba Ibilisa. Nge wandru litizambe, kwe makaza nupia nda wanyu. Ebe nge buba Vuvuni, kamna djoba na kaya. Ntsi, ila ketsutosha, ndini ila. Ila ketsutosha. Eroho yaho iminyiha ngawe mhara. Iminyiha, ila ketsutosha. He mwana. Nadjimu, hamba Nadjimu, ye mndru mdra Mungu, ye mndru makinifu, ye motro yasoma, ye ndeso ya indi zengo zontsi pia hazamba. Siba hatekeleza makalima ikao mdzadze ula ngena hikima. Ngu amini uke mwana hahe, nguwanilio, wo usawa, ne ntsi wa Komori. Wala mdzadze ikao, ye hikima yahe ikantsi. Mbapvi yoti si dhulumu, tsi ne mdzadze ula bahi. Wa Komori pia waelewa. Hauka huishia, usheza ngwa mdjihari, ya mahame. Hakika. Wontsi pia, wamba ngwa tranquille, ba Muslimu. Afu ijihadi. Afu ijihadi. Allahu Akbar. Iyo ndizo utsandza rizambe, kayeza ya Colonel Athumani Mredanayi, ngiyo mbi. Ntsudje mba fada uyunda wewe hindrini, hata utsandza rizambe uka ngiyo mbi. Ndjaharaya. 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 Naam. Ngiyo mbi. Epvo nge haizo, bwa Vuvuni. O wakati wa upveha message tsi nda unu. Namwesheleza unda imani bwa Vuvuni. Namwesheleza unda imani bwa Vuvuni. O yezi inu, ini yezi ya kidhwalimu. Ntsi yezi ya irumbi. Haka inge ini yezi ya irumbi. Ibilisa, hatsudjeshele mwananya Hambi Dubulwani. Na pvatseshela Abdou Saif, ba uhala Mbadjini. Yatseshele Salim, Docteur Salim ba uhala Fumbuni. Nge Hamidi Burhani. Yala Singani nda hinaye. Inu yezi ya kidhwalimu. Inu yezi ya kidhwalimu. Epvo nge haizo bwa Vuvuni. Namdjuhe. Namdjuhe. Namdjuhe ba, nyi ndo mdra mwe frontière, yandja mde, ya wasuli gendarmerie. Watukufu wandzani, mdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM, holiho yi, miongoni mwe madhwamana, woyi mze, namtriye ze j'aime, namtriye ze croix, mtriye mlekeze o mpango hatru, hauka riflashe wa pvanu handani. Yawe ngaromba Mwenyezi Mungu eka, ngamtriya wana j'aime, amfikiri ama o mpango hatru ngodjo ubaki. Ye mze hatekeleza, bwana rais, militaire, hatekeleza, ze nyaswiya, hosoni mwa e Komori, ze nyaswiya, ikao, ndo hosoni mwa mdji mtukufu wa Vuvuni ukaya, namsurveiller ye mwana, namsurveiller o wana, haukaya mwone za hundra imani. Yo haki yahahe hosoni mwa Komori. Na sisi Tropic FM, ho utukufu wahe Mwenyezi Mungu, Mungu nadjaaliye. Ike, mwana avuke, ritsidzihe wana tsena, hama ndo wapvira, ba ze roho zahatru zipaya. Ngarindjiao harumwa mva wa mbili kwezi bwana président wahe daula hakimu mze wahatru Alhadji Militaire. E Komori rivoti. Ikomori rivoti, raisi mnyumeni, baadhwi ya Wakomori ngwambao hukaya mutlak ze voti kazidja hantsiwa heli ya ladhimu, e raisi kadja votewa he kiasi raere magouverneur wahahe. E Cour suprême wende wamhantsi kirasmi juzi. Ngawena muda mwindji pvanu kudja rongowa. Yo nde mada ya pvili. Itarazamu pvanu ha dakika ntsanu ngeri ndji harimwa ye mada yahe ma notable, izo ikao ndizo warendwa. Hukubali ze voti zila, hakudja zikubali. Apvapva muhuredjezo dingoni, apvapva ngami tranquille, tsina hurakiyo hata hata. Rangu djana mimi ze voti zo mi ndjakana zikubali. Wewe wawe ndo na djapvana kambiwa na wala ndo na kadamina wala baka tuzikubali, uka ngari ono mba dalili, kambwese, wadjoka ula Mnyezi Mungu. Naam. Na mke mbaba mdzima, mdzadze mdzima, mwangaliye ze ndrongo zinu, watsike mba tabu tsoka yontsi. Yontsi. Hauka, tsishiya, mna shioni mdzima, ngone tsudjola kadhi, tsudjola Bahudini, ula kadhi, wa yetsi kadhi. Bahudini, mwana Stadala, mwana Daula wanazioni wakati wa Tanganyika, mwana she wa Mshangama. Oh, naam, ula alim, alim. Ula alimu bashalati, ula imamu baya. Imamu, ula imamu, ula khatibu. Ula de khatibu, ngwe mwema khatibu. Wapvo msudjwa Mtsangani. Naam, kwezi. Halisi. Tsimwishiya. Hatwa nasu ya zindji. Hakika. Hamba mirongozi mindji. Hamba mifano mindji. Shakate shiliwa. Hato mwiso. Hambia Sheikh Salim, hukaya we mdjuhu wa Abubakar bin Salim, hafadhwe damu yahatru. Hafadhwe damu yahatru, be damu yahatru yo ndjema. Kapvana pvambi nge mdungo zelezo, mdungo pia. Ewa. Au, ka mdungo. Wangu tijini sundjizi. Ukapvwenda tandu sovumbulo wa baye. Hauka almarhum Said Hassan wa Said Hashim. Rahmatullah. Mnyezi Mungu adjo mrehemu amlaze pvadjema. Wakati aka gouverneur, basi hamba ukaya. Naam. Wakati aka gouverneur, hamba ukaya, eka kweli, si ndo wadjuwa Abubakar bin Salim. Eka omrongo unu, ne dhwamana inu, kaitsi mwafaka nasi, ngamwale mandzo ha Mnyezi Mungu. Na ngwamba unale mandzo bo mbaba yahangu, mbaba Abubakar bin Salim, naritolwa pvanu. Oh? Masuala wayo Ahmed Abdallah Mtowa, hano me Abdurahmani Mohamed. Mtsudje. Mtsudje. Ngadjulo mweshezani, mana wakati mkautu wa titi yaku, zo kamtsu, naam, kamtsu zidju. Hatso Mtowa. Hamnome gouverneur? Hamnome Abdurahmani Mohamed gouverneur. Naam. Wala mumtsudje. Ani, heze karama za Abubakar bin Salim. Waka Sheikh Hassan Said Hashim, waka uzamba bi ajilillah. Epvenge mwana she mndru yavumbulwa. Sheikh Salim aishelezi ziwaye, kaode mbaba ya Abubakar bin Salim. Tsirenge kamudjo la Mnyezi Mungu. Ika engombo pvala zila ndrabo. Atsi uzisa, ngwambo kaze voti zila latsi daile za lazimu zitolwa. Ngwambo aniheni madhwamana mandala mazarifu. Ha? Wana wa Komori. Wewe ngamhuzisa. Ze natija wazona zatolwa Ndzuwani, ngauna umakinifu kande heli. Allahu aalam. Amono hama ngapvo tafauti. Mi tsiono kiki. Haonisa makesi na maindini, yapvaizwa mabeni, saa nane. Na bunduki. Na bunduki. Hakika. Zarengwa. Tsiono mwanamshe, ntsudja ula Mwali, ntsudja ula Ndzuwani. Ula Ndzuwani. Ula Ndzuwani abala ikapu. Ani. Akaonde tsomia. Akaonde yetsomia. Tsiono Mwali, ye mera waye, haende, hahimi heli na mamndru, amamndru zaliso mndru, mtsomeo. Ama tonhuzise, ewe ngono ka Sheikh Salim. Na mze watru Nurdin Abodo, de Cour suprême. Ikao ngo amini, ukao mara Mungu, ngwambo kaze voti zila pvala. Ukweli Mungu. Ha? Kwa ukweli Mungu. Wa Allah. No, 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 zo ngwafanya pvala, ukweli Mungu. Allah. Ura Athumani Azali. Allah. Ukweli Mnyezi Mungu, ura Athumani Azali. Nge ngwaro Mungu, wadjo shila she mwana haola zamba. Bahudini, mwana Firsad Abdallah. Lamu mdjondondo kama zikuwa ndo kabia ura kori batu. Wadjo isha izo azamba, waishile Mnyezi Mungu. Nge mwana ndo hamanda wanu ho midjini, ngamdjo, ngwadjo, ono ka wadjo do. Utsinile na mndru, utsinile na mndru, utsinile na mndru. Mrentsi tranquille. Naritimize swala linu. Naam. Kwa sura Mnyezi Mungu. Sha izi sikitishao, ndo ka wambo wali amini. Na ukwatsu amini omswahafu ula waka ukomea. Wakaze ngwafanya zila kwatsu zi amini. Neka ngwazi amini uwowo, mana mi ntsu zi amini. Sheka wo ngwazi amini uwowo. No warentsi odo tema bwibwi ka ngwaro hao, odo malaho ni hao. No warentsi odo swali omivuvuni hao. No bulilie, emba katili wa Athumani Azali, ya wahantsi pvala, wake omakomalani, wado ndjo midjini wazungulia, wado swali ze idi, waswali ze djumwa dao no wandru. Unambie, e wandru wao wailika waswali djumwa leo. Ntsudjua. Ngera mazelezo, e waswali djumwa leo. Ntsudjuwa. Kapvatsi. Naam. Ngapvo ya swali djumwa leo. Kapvatsi. Ngeno arohe, eka wewe una kazo za kweli, eno aroha ndjo midjini wado swali za djumwa. Hani mna, na ndjo mdjini wado swali za djumwa. Ewa, wanu. Wanu kurukuru. Ehe. Djeze nkuhu, kwanu ambwa kurukuru. Asmana nga usilika ngwa tata yao. Oi. Nambe wa mwana djumwa ni leo. Mi ndjaona, bwana raisi, kwezi. Nambi, bazi ndo zini za dunia pia. Nikadja tswa ndo na miche. Wandru pia ngwaziona. Nambe wa mwana djumwa ni leo. Wangwe kazi ni kweli, no arohe. No arohe. No djire pvondze, na wendo misirini, na wadunge ze madjilisi, na wadunge mashuhuli, na wende. O aminizo wafanye kazo za kweli. Sha watsindje idukuni. Mdatsenge madjeshi 25 wa mrililie. Sha pvanu zinsikitishao. Allah. Na wakao no wandru wao mbongo wanadamu ndjema, wambwa wasomo, wadjifanise ne le susu la siasa, la Msaidiya. Sisi ya Msaidiya hamba wizo, wizo ndo zwa tsozire djei, ndeze 50, na watoto. Wambwa wo ngwendesiwao ni Msaidiya, susu la siasa. Aibu, etsi ndeze damu za watowa. Tsi nde ilimu wasoma, kawatsenga ndzima pvo wastehi. Hata hata. Sha, ntsudjuwa ndami, ntsudjuwa ndawo, sha una kentsi ba, e Mngu wahao katsi ule nao, ngwadjo peye. Hali ya uka mimi, ngamdjo sutambe uka kera thumana Azali raha nao. Pvanu ngaridjo ko ravoti za madéputé. Hauka le 26 mai, ngapvahantsiwao, e raisi wahe daula. Nguhantsiwa. Wewe, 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 kubaika ula wandru wavoti wewe, hau la masakara. Ha, mimi tsiono ka Wakomori wendji wamba kabadjarewa voti. Masakara abiri. Tsiono Wakomori wendji tsena ngwatsabuhao, ukaya wamvoti. Yapvo nga. Ila kwatsutsabuha. Wewe hukabala huono siku itsanga mdjini wakafale bundjilwe iyo, e motro amba tsi ni kwa triko na ranzu zili. Wonesa djirishe zani. Kawarenge mapesa nize triko, wabisi, e mapesa kwa, ntsudjuwa wabisi, ntsudjuwa waredjeza. Wo, songoza pia ukabuziona. Sha, usikitifu hakuu, hakuu. Usikitifu hakuu, hakuu, hakuu. Naam. Usikitifu hakuu, hakuu. Masikini wa Mitsamihuli. Masikini wa Mitsamihuli. Za bari hindri. Owarenga Fatihu. Hai. Wa mwana kweli mndru koko. Hauka Fatihu hazaya, Mitsamihuli. Mndru koko. Leo nde ntswa shenda ya Muslimu. Yende hime pvala ndo zina no heza. Hai. Allah. Katswa shenda ka, kadjoka na mo. Ewa pvala leo nde ntswa shenda. Leo nde ntswa shenda ya Muslimu. Tsiono wandru waka huo, leo nde ntswa shenda. Ha, na sisi. Eka karitsina mo, sha ngapvo djoka na mo. Ze ndrongo zinga zidjobaki. Wakaona pvanu ndrongo zambwao, apvaha ngapvo itibu, ze ndrongo pia ngazitrilwa weyo. Ngazidjobaki. Fatihu ngudjo peye. Itso ndaye, ndo wanahe, bo Ambari. Itso ndaye, ndo wanahe, bo Athumani Zwalimu. Itso ndo wanaho, ndo wadjuwa haho. Ngwadjo peye. Ye Komori ya djana tsi nde ya leo. Ye ya leo tsi nde ya maudu. Ewe ngono kaya ani. Ngwadjo peye. Ani. Ye, ze roho zitowa uzinu. Kantsi, ba ngadjo tsinwa fatiha, laba masikini ka, ze ndrongo zizamba Porto-d'Aix. Hamwe jardin kuu ya Porto-d'Aix, yo pvane mzola kauzamba. Tsi zinu, amu, ngari kontsiu. Eka riswali djumwa, neka izo ri amini unde za kweli, ngari amini uka entsi yatru ndo ngamani, na rombo Mwenyezi Mungu ayitowe, hamu niko miadika, Fatihu ngudjo peye. Ngudjo ono wandahe wale mwe mizinga, ya iremo, ya, Ayi. Lukumani, ya lazimisho wandru, we iremo wandru. Si Muslimu atomrema Lukumani waye. Nguzi hakikisho. Amzi hakikisho ka Muslimu yamrema Lukumani waye. Kamratsi rafanya amani, baba nu leo yokiri mwanadamu ani ha, leo inu mwanadamu udjo huredjei dingoni, ha, sha ngamandzo nonise ukaya. Kwezi bwana raisi, hamono hamanga wana usiu mwindji. Kutsona kanga pvadjo nda tafanya mparihaniyo. Waheze ndrongo zinu mana ngoniso kanga, ngazidjo peye wa, owana. Wadjo peye. Ehe. Wadjo peye. Ayi. Owana, owadjuhu wa Ambari, na Athumani, Kozibi, yewe nde adjikaza, wahamba ntsi ndo mfubwa naye, ye Kozibi lwe nde adjikaza yeye. Mimi wamba ola nde raisi wahe daula. Sha waho wewe. Sha tsi wahangu mi. Mi ntsu mkubali, handzi 2019 hata mpaka leo inu. Komori kapvatsi raisi. Ngapvo mafudjari, warenge ntsi mateka. Bahi. Donc, ushikitiha nde upande wa ukale yo nde ntswa shenda ya marehemu Muslimu. Ya marehemu Muslimu. Oliyo nde zifanyiwa Komori hao. Ko Hamada wala, ndizo nde wahima ndizo, ndo zina we Sakaria, watowa Muslimu ero. Ngamsikitiho tsa mlindo dje dingo nisena. Takafiri mdadabi. Haizo yahamba katika wahe hazaya. Ndo bi, nde waziri waheze habari za ndani. Kapvatsi wa, kapvaka sirikali nge pvaka waziri. Nde makufari, nde kufari waheze habari za ndani. Yaoneza djiri zila. Yaoneza djiri zila, yambe ka, hanika Lukumani haki, Bo yareme motro lo mzinga mna mbwa shahidi. Yo ngutsungo amba wanda yenga we swibu, daye, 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 daye. Yo nde mana mbaba yaka umwantsi pvala, yaka urenga gendarmerie, ya mmike, nda ina taifini, warenge, ili, ukaowa ili, wadjohelewana, o ukatili. Ngwadja ila, Athumani Gozibi, au kabala. Wale Wakomori kweli Mwenyezi Mungu wahafadhwi, insha Rabbil Alamin. Wadungu wa Bakari, Athumani na akili. Athumani kana akili. Je? Yena makri ya shetwani. Wakari mwandu mahodari wa makri kapvatsi ya shetwani. Athumani yena makri. Shenge Athumani na akili. Hadjoishele Komoro pvanu iliyo. Yatsahe samaha. Ye maha mfukare zo yafanya. Yabule mba amani. Ila yenda mwale tsoso bone Saheli la. Odjoka hundru za kweli. Ike ha hundru. Yahifadhwi wanahe no wadjuhu. Kwezi washilizi wandzani mdungao ye matangazo ya daho la Tropic FM. Yahifadhwi wanahe no wadjuhu. La Station du Soleil, ntsosa na salamu ndo zahanyu rimwambiani ukaya. Kozidjo udja zidjo ka sirini, kozidjo tsatsaya tsodjo ka dhwahiri. Ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi ha uhusishi wari ha uhadile, ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Watukufu wandzani, ngarendeleao no mpango hatru, ngawendao na utsindza roho, haka wakati nda unu wo, ngebidi rionese, heli ikao nde mze, président wahe daula haki yadjipangao. Juzi ligugunya sha kalidjatiha, hauka wazi hama ndanyi wa ladhimu rimhifadhwi, mnike wa isheo. C'est la première fois dans l'histoire de Comores. Ngatso subuti rambe sisi Tropic FM. Baadhwi ya wakati pvoko mndru djipviwa hama eza rendwa, wa baba. Baadhwi pvoko ngarambo ka kweli pvapviri, utsovu adabu, uka imana ramba. Baadhwi ngapvo za ridjipviwa hindri. Uka ngapvo ubanufu wa hanyu wanyi, ma notable. Sha ridui ridjiredukile. Ronesa katsi nde namna yo ala kula hali. Ujuzi nika tafsiri hindri wazee wala kaunda dunzwa ye hindri nila. Monsieur le maire, bwana journaliste, maskini. Pvanu, we handze hambu haku, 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 hamusonge djuka hupatsa aibu. Mwenyezi Mungu nahozwaniwe. Ila Athumani Azali kadjarwariya hale mano wazee wala. Wakati wamwona pvanu Komori, mndru djo urenga, mndru djo vua costume. Président Mkomori uvua costume. Ahmed Abdallah mana kavua ze keba zila, ne ze djuba zila, ndapvo kafanya zitrendwa zahazo. Ikililu, samahani, Ikililu dhwani rais wahe daula, haparo fanyiliya ma notable mzaha, hayilwa. Hauka hafanya yade ya Mwali, hani isiwa ngwa ne taratibu ya yadaki yao. Nge unambika Athumani Azali kadjarwariya hale. Hayirwariya namnadje? Hayirwariya wakati kao, e mwana hangu Abdallah Abdou Hassan kamwambiyani, zikadja na hale ngwafungwa. Ndo upande wa eze, ndo upande wa eze nguo. Wevaya, sha ila haini mhuu wa daula ngena ruhusa pva haini nguo. Ezi no hambia zondo. Ila ni kisharia, ngena ruhusa. Ngena ruhusa pve costume. Sha haina ntsi, haina ntsi, ngiyo no mhususiya wahao. Hai. Haina ntsi ngwao no mhususiya wahao. Entsi yahatru, yo ila ntsi ya mila na ntsi. Eka kudja pvuzwa mndro, wewe, we kudjutsorenga djuba wasisa, warenga. Sha mimi tsi nde raisi. Ba, ukweli we tsi rahisi, wala kweli ye rahisi. Wala ye rahisi kweli. Haizo, pvala hawarwariya hale. Sha izo ndjo uzamba. Naam. Ze tiazo kazirondeleha. Ngamdindre dje tsena. Ngamsikitiho. Hauka, we kafiri mdadabi, hafanya mashuhuli mema pvo Badjanani. Hafanya mashuhuli mema pvo Badjanani. Ye waziri wa heze habari za ndani. Ye dhwamana hele, wahe mafujari. Naam. Hafanya mashuhuli mema pvo Badjanani, wakati akaulole madjisi yasoma pvo, ye Komori piya iundjiliwa. Mbabahe akaustehi. Emipaka yahe ntsi. Yasubuti kweli, yakubali. Mwana wa mndru, mwana wa mndru yavuriziwa. Mana nge ola wandru wazalwa, wanu mndru djo uvuriziwa kana bahati. Athumani Azali havuriziwa sha hundru bahati. Havuriziwa sha hundru bahati. Naam. Hahundru bahati. Hahundru bahati. Yakubali ye kweli. Eka pvala halahwa pvoko, ntsu aminika, ntsu aminika mlongo ula halahwa, ntsu zi amini. Nde mhuu wahe daula? Tsi ndaye, ula nde azifanya. Ntsu amini, ukaye mwana wa mdadabi halahwa mwaza ndogo zila. Upande wa hele jeshi la kandala ziye wala, wateze kangu. Ntsu aminika la. Ingambo ula ndo pviya pve hele jeshi la. Muse kutsudjuwa mali, endo malika umaluku. Mi udjuwa ye komanda wa he gendarmerie ya Ngazidja, bwana Lukman Azali Assoumani. Rantsi, rantsi, monsieur le maire, audja mwantsi ya buhe matso. Ima rantsi, mandzi nufasi dokora Baraka, bazo urisa motro wa manda we, wadja ntsi ya manda inu, waona ka haina grade, yo stehilwa. Ah, ngentsi stehi komanda. Ah, ah. Waona kaina grade ostehilwa, nemba na kostehilwa, nenda na mwinyi wa aye stehiwa. Yako histehi. Nge ufikiri ka yeye, Lukumani. Ngustehi grade, ngustehi grade yahe, amstehize likoli yasome. Ngwambo Fakri Mradabi, Mahmoud Mradabi, waziri wa heze habari za ndani, ngwambo kadjadjuliswa ze ndrongoo zila. Kadjadjulisiwa, mswambi. Quelque soit kanga ngamremwe he kalima. Pvanu za mkuja polisi na mvumba pvanu. Sha za tswa na mvumba pvanu, nde kalima yamba, wakati wala wa bo mseto, wavula le bange walewa, wamba Asumani ndazala hundru, hakala wavulu bange, la tsondwa kama waka hao. Ngwambo zila ndrabo. Wale waleziwa. Wale wadrogewa. Sha kapvatsi mndru yasoma. Ulo na maha mengo mfukare uheya. Wandru walo pvanu, wandru wakamba ze ndrongoo zila pia, kapvatsi ulo mtsi wa maha mengo mitsanu. Sha ula ni mndru ngena maha mengo miraru uheya. Labda la hangu na mazuki wangu ule. Au. Wandru wakamba mindrongoo zila. Wale wadrogewa. Wale wapoisonewa, wandru wambe ze ndrongoo zila. Ingi wazee wala embuda wadjo kwire mahindira, amba pvanu bwana raisi, pvanu wazee wala ngapvo wakurengwa haralishiwi ngapvo. Désolé. Wazee wala kapvatsi mindrongoo zimindji ya waladhimu kawo kwatsina mizinga. Ayi, na ngwadjo uhima maudu harumwa ze djumwa. Dahu. No midjini. Dahu. Dawala. Dahu. Wala tsi wana haramu. Wala tsi wana haramu. Wala wana halali. Wa damu ndjema. Ngatsuko za voti za madéputé, tsi hale pvanu. Rihentsi. Utsinifubule, utsinifubule mafitsi yaho. Hayi. Tsohamba, na tsofanya, na tsonda ya nome, yafanya mseto yako ufanya, sha utsipvano ba voti pvanu, na umwantsi ya mada inu, uidja uvoti namna ziko ukaya.